Horas madihita saru na kadamang dainang na hinulungan di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Selamat menyambut Jumat Agung ma di bagasan parngulot ta. Kurian ni Tuhan tapasada roha do pikrata lahu tumangin hatan ni Tuhan di bagasan partikianon martanya kita. Dami ni dibata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hatani debata nasartu hita dia pala partikianon. Dia nek mesen buku Heber bidu 10 mamuka mesen naik 10 ro dia 25 odo hata ni tuhatta. Onma padan si pajonyongokku tunasida dung salku akar ini na Tuhani. Leonok kuma akapatikku tu bagasan ati-ati nasida jala suratonok kumai turuhan nasida jala nasutupa be ingotokku dosa nasida ro dihajaton nasida anggudung sesa kai dang be masa pilihan perdosa atong ali akadungan adong do dihita hiras niroha lahaw bongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalan nai baru jala mangulu. Sian ribe-ribe ima daging nai. Jala adong do dihita malim na bulun. Si gonggong bagas ni debata. Di bahini tada potong marohana sitong. Di bagasan haguguk ni hapor siyam. Dung diura si rohatta. Unang be di solsoli panggora ni rohai hita. Jaladung diburi daging tado ay nayas. Momos tatio pakrimon nata tapar hatopoti ay haposad do na marbabagayosa. Marsiton mahamu marsiaton mahita. Marsi pajujuan tuha holongon do tuwak ka ulan na dinggan. Unang tatadikon patungwat tahiyan songon na hinasomalhon dinadiba tung marsipay ngotan mahita jalalam ima niyan alalam jonok diida hamu ari ido yang gosana dihita saluhutna akadamang do dainang nelongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus ra di bagasan nguluta si ganupari sahak tu bagasan partikianon nungatung masay halna somal tapatupa marningot ari hamamate ni Tuhan Yesus di bagasan ari Jumat manang Jumat Agung takasdo tarajumi iya Yesus mate terpajal lo ibana dihaw pinorsilang di dolo Golgata saluhutnay dada ala ni dosana ale saluhutnay ala ni dosa do pangalahot ta na maralot wa kapada do lomo ni rohani di bata di patuduho Yesus do holong ni rohana di patuduho do jala dipelehot do dirina umokop sudeya kajolma pardosa asa gabi panian di harajam ni dibata. Dihita salutna kadamang do dainang nelongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nasa duhita dia pala partikiano. Takas do di paingok panurak buku Heber. Taringot tu patik ni debata naung dilehon tuhita ganuk marsadasada. Di bagasan ayat 10 diturpu jami taon takas do di sini dokon omma padan si pajonjongokku tunasida dung sapu akka arinin na Tuhani leonokku mapatikku tu bagasan ate-ate nasida jala suratonokku mai turoha dinasida pada baru doon na dileon ima debata tu bangso Israel ditikina sida marsitaonon ima di Babel
bodoh tajaha di bagasan buku Jeremia 30 ayat 30 sampai 34. Di saat takas dari dokor. Dada padan nasalauni behu lihat tunasida. Alehu lihat tunasida patik naik baru. Maka pada saat itu Allah mengubah perintah itu atau mengubah titah itu kepada orang Israel yang dulunya dituliskan di dalam dua loh batu. Ale di baru mai dilihat debata ma patik ne baru gabehok ma patik ni debatai di pamangan dok di rohadina sida. Nah, di bagasan buku Heber naga bejamita tuhita dia pala partikiano. Di paingot do musena. Isi mana di paingot dada hulang hal Israel be. Alena di paingot ima panurat Heber. Sudena akka jolmana porsea di paingot do nunga di leo nima patik na baru tuhita ganuk marsada sada. Patik na baru na di leo tuhita hobar tuhatan itu anak satu itu dia pala partikian om. Ima di bagasan Yesus Kristus. Mono nasalam di ruhut diaturan ni pada narobi mono sasahalak mardosa. Mono sasahalak manakko. Mono sasahalak mangoto-otoi. Mono sasahalak mangulat akkanarumar. Ikut dipatupa sasahalak koma pilihan situ tungon marhite-hite akka binatang. Boy ma marhite-hite akka duhur. Boy ma marhite-hite akka lobu. Akka habing do kena asik. Tergantung dosa yang dia lakukan. Dan juga tergantung keadaan yang melakukan dosa. Isarana di pada narobi amanginang. Monoi masahala ina na babalu mardusa memana mangoto-otoi dilihan ibana ma nasa na tolak ni gogona ima aduhur manang isarana manu disiak maun dipilih mau marhiti-hiti akamalim ma parhitian na pasahat to nima pilihan no nima tu debata asa disesa debata dosana. Nah, mono sasahalak jelmana mora. Sahalak jelmana mora mangula dosa nasarupa. Mangoto-otoi manang-manakko. Wajib do imma jelmana mora alana tuk do gogona. Disiak ma ima lobbu. Di pasah ma tu malim. Malim ma pasahat ton ima tu debata. Parhitian ni namar dosaon. Asa disesa debata dosa. Ima aturan do ruh di padan narubi taringot manesa dosa. Ale di padan baru dihita salut nakadamang day nak ibe. Kita tidak perlu lagi memberikan persembahan ketika kita berdosa. Kita tidak perlu lagi memberikan korban. Kita tidak perlu lagi diwakilkan oleh orang-orang tertentu. Pasahatun peliata imatu debata. Alai di bagasan Yesus Kristus. Manang Yesus Kristus do pelian nata pasahat salut nagar marsada sada. Tidak lagi orang-orang tertentu. Dakolang namora, dakolang napogus, dakolang ngau. Alai sudenang manusia. Alana sude manusia mardosa do di bagasan akangolungan. Dan adong nasomarlak dosa. Maka tidak semua orang lagi memberikan persembahan. Tidak semuanya orang lagi memberikan korban. Alai Yesus Kristus nama gabe ima peleata. Yesus Kristus nama korban na dipatupa debata asamanesa saluh na dosata. Maka ketika di padanai baru pamelihon ni Yesus Kristus na dipilih ibana dirina. Di dulu Golgata asa unang be. Jurmai pasatun akapilian secara situasional. Mula di padan narobia manginang. Di bagasan satako mardosa 3 hari bad pasato terus pilihan mo. Tahun berikutnya mesti nang dipatupaho mesti nang semua. Tapi ketika Kristus disalibkan,
Diteki Yesus Kristus gabe pilihan na badia, pilihan na khusus, jala pilihan parhitiakta tu debata dan polariko behita pasatun aka pilihan si tutungon dan polariko behita tapasatu aka malim gabe parhitiakta pasatun ni matu debata ale Yesus Kristus nama. Kristus menjadi jembatan bagi kita kepada Allah, sehingga segala keberdosaan kita itu disucikan oleh darah Yesus Kristus. Dia menjadi korban yang sempurna. Naso adong tihasma alai nama nobusita akajul mana martiah salah di dosa. Amanginang nenolonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Tarajumi ma di bagasan perayaan 5 Juma Agungon nunga di sesa Yesus Kristus sampai dosa tagar marsada-sada. Hobartu jana saat kita dibuka Yesus dalam bartu amoluan. Maka ketika Yesus membuka jalan baru untuk kita mendapatkan kehidupan, monosongan diharap batak na jolokon si tatas nabur ma Yesus. Yesus menjadi pembuka orang pertama dan yang terakhir yang membuka jalan bagi kita. Asabu hita mardame debata, asabu hita majal asini rohani debata, jal asabu hita partohab diharajami debata. Amanginang nenolongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus. So nari matarajumi betutu. Nunga di sesa mana nunga di patupa Yesus Kristus dalam nai bartu hitam madapoton akka hangoluan ahama hatari na naikot ima tapatupa di bagasan ngolutna di bagasan ayat 22 di bagasan hatani Tuhan di dok di bahini tadapot tomam marohana sitong di bagasan hagogo ni haporsial dung diurasi rohatta. Unang be disolsoli panggora ni rohai hita jaladung diburi daging tado ait nayas. Maka pekerjaan kita ketika Kristus sudah membuka jalan yang baru bagi kita, mangalion imahangoluan tu hita berarti kita nama pataridaon madapot manopo Yesusi di bagasan rohana sitong asa marhite-hite natatopo Yesusi gabe partoha makita di ngolu naik baru na pinatupan Yesus Kristus. Amangin ang contoh sederhana na songo. Molo mauas lao. Hubereng may barak na di julukku adong imasi inumon. Ale molo da pubo imasi inumon na kuminum. Tetap dumauas lao. Nangpe adong ima ay kanguluan. Baka budo ima sape mati ale diwasu. Budo ibarat na sampai dehidrasi ali di mawaso. Alai adong do ai di julukku. Jadi dapatan na mulok wiru mi isi do nauto auto. Nah, Yesus Kristus pesongan itu dia berikan hidupnya. Dia korbankan dirinya. Dia katakan aku menebus dosa kamu semuanya. Aku mengampuni kamu semuanya. Aku menyucikan kamu dari segala keberdosaanmu. Alai molo dan tajak kodo haluani. Molo dan tahapor siya Yesus Kristus molo imata jua do asini rohanan nadilehon nai marisuang dosalhuna. Dan sesadosa. Jadi Tuhan tidak meminta apa-apa dari kita. Yang diminta oleh Tuhan di dalam kebenaran firman Tuhan ini, bagaimana kita menerima anugerah yang diberikan itu dengan cuma-cuma tanpa bayaran. Aleni ikoni mata topok ma Yesusi di bagasan hati gorang, ala naung diuras dosa luna ka dosata. Aleni tarida ma amanginang molo nunga tajak kon Yesusi, molo nunga tajalo haluoni, tarida ma di bagasan akang nguruta marsiat tuam mahita. Dambe marspasisipan ale dokon marsiatoan marsipajuajuan
marsi jujuan holong jala dambe mana dikut akapungwak kita. Maka aplikasi hataridaan naku jalo do haluan di bagasan Yesus Kristus ikut totong mau marsiatua do ngaku. Baka marsiatua do musukku. Ikut totong ma marsi pajuan di bagasan kolong. Jale ikut totong mau masuk ke kapungan nabadia. Jangan Bapak Ibu didokun ibarat ibana halak jelma na porsi di sesa Yesus Kristus dosama ale pangalahuna dan pataridak tetap mangototoi tetap marga jandila tetap pahata-hata dongan tetap ibarat makosomi. Maka ketika Kristus mengampuni dosa kita, ketika perayaan Ima Jumat Agungon marningot kita di hari ama mati di Tuhan Yesus ikut taboto mah nunga dipadame Yesus saudo debata di bagasan saluk na hagaleo. Nunga dipadame manang di sesa Yesus Kristus saluk na kadosa. Berarti aupe iko mardame madodongak iko nima hutopoti akamusuk ikon hutanyakon nasida iko masuk ke parpungan nabadia. Alana puasa alana aupe halak nabadia na diperbadia Yesus Kristus. Amanginam adong may contoh sederhana, adong cerita. Adong dua halak songo parjamila ma. Adong sahalak ido imana masongonon. Bayar hamuna manason hubuak kamuna masuk imatu istana ni raja ninna. Alana memang meyakinkan kidu ima pakatay di amat tonda perjuluan menawarkan untuk masuk ke istana raja. Alai ibana sendiri pedaknya masuk. Jala ada ngomong salah itu imana mah. Neng masuk kamuna tu istana ni raja rak maha mudohota. Jala na perpudio memang anak ni raja ibana tinggal di istana. Alai ala umano do na parjulo o mangota madok kata berapologetika gabi gula mo porsyati mana. Alai dungsa ma dung dito na sida mana parjuloon dak marnasa tu istana ni raja. Bahkan ingana di istana ni raja pinang diboto. Alai na paduhonon na dang pola gudang makatai ulang jala sotik do nama dohoti bana. Alai nasa otikom tor dihapor sa ibana dibuang ma. Heram masudin ang imana dibuang no nasa otikom. Didok na sida ma. Bahasa boyho kalor masuk istana raja. Romay mana. Audo ima anak ni raja. Pewaris tunggal dua minna. Nah, damang denang siya cerita sederhana neneng Raja Mata. Di Portibio pesongonido. Kudang do manawaran at kahaluan na luar biasa tawaran-tawaran menggiurkan dan sebagainya untuk mendapatkan keselamatan asal masuk imatu Raja di Bata. Ale Raja di Bata bilang dipoto. Ale anggo Yesus Kristus nampola gudang ibana makatai. Tari da nomor kita kapambahina. Ale diboto ibana do dia ima istana ni raja. Buasa ala na ibana do anak ni raja. Ala niya manginang ikon tahapo si ma Jesusi di bagas ng uluta ala no nga di sayo sa akadusata mamardami hita do di bata jala mudah na nang durusi unang marisuang tabay tado ko ganun marsada-sada mo lihat Tuhan nunga di sa hudusako. Amen. Martanya kita. Mulia timang pasarwa nami tuho di bata nami. Di bata Jehovah ya sini roham didengkan di basa. Taruli hami Tuhan marhiti-hiti hatam. Opokon hatamo Tuhan. Marurak marparbui di bagasan rohanami. Asa gabi partohapam di harajom. Mulia timang diho Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin.
Horas madihita damang dainang selamat mengaradi roha do pikirata majakon Jumat Agung, majakon asni rohani Yesus Kristus di bagasar tegadong persada sada. Horas.